Bâdâ orèng panèka ollè èlmo, tapè bâdâ orèng ollè èlmo, tapè ta' ollè ènorra èlmo. Maka nèka parlona mateppa' niyatan, parlona mateppa' tojjhuwân. Karna al-ilmu nèka nurun, malè ta' ghun èlmona sè èkaollè, tapè bân ènorra èlmona sè èkaollè. Ghânèka sè bisa nèra'è. Kadhâng orèng ta' endâ' sè dhâri Kanjeng Nabi. Ajhâr ka fulan. Engko' ajhâr ka fulan, padahal fulan ta' asambhung ka Kanjeng Nabi. Arèmèyaghi dâ' ka burughânna Kanjeng Nabi, ajhâr ka fulan. Padahal orèng ghânèka ta' asambhung arèmèyaghi ka burughân-burughânna Kanjeng Nabi. Orèng ghânèka Tuhanna Allah, Nabina fulan, masalan. Ta' maso' ka rombongan dhâggi' dâpa' ka akhèrat. "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusul ma nusabbitu bihi fu'adak." Masekken adhungngèng auliya, adhungngèng nabi, adhungngèng rasul, adhungngèng auliya, ulama, salihin. Nèka matambâ koko, matambâ bhâghus, matambâ sekken dâ' ka atè sè asambhung ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mon pangajiân, èssèna pangajiân, sè pangajiânna asambhung ka pangajiânna ulama, auliya, salihin, hadir para malaèkat-malaèkat, hadir sebagai penghormatan, sebagai kamoljâ'ân penghormatan dâ' ka orèng sè hadir akompol dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaèkat sè èparabu, malaèkat sè èpahadir, noro' nganaongè, noro' abhârengngè, sekaligus aduwâ'âghi, adu'aaghi, anyo'onnaghi rahmat pangapora dâ' ka Allah kaangghuy orèng sè akompol, kaangghuy orèng sè akompol è pangajiân. Tamba abit bâdâ è pangajiân, tamba bânnya' ollè parnyo'onanna para malaèkat. Tamba abit longghu neng è pangajiân, tamba bânnya' ollè parnyo'onanna malaèkat, tamba bânnya' ollè duwâna para malaèkat sè lakar anyo'onnaghi rahmat ampunan dâ' ka Allah. Sè aduwâ'âghi ampunan, sè mènta'aghi sapora para malaèkat sè mènta'aghi. Lèsanna malaèkat, malaèkat sè anyo'onnaghi. Bânnè ghun sèttong duwâ', bânnè ghun atosan, pan-bârâmpan èbu malaèkat sè mènta'aghi ampunan sapora dâ' ka Allah. Èbuwân para malaèkat sè lakar, sè lakar para malaèkat lakar andi' maqam sè sanget tèngghi è sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka sè mènta'aghi sapora sekaligus dhâddhi saksèna dâpa' ka akhèrat, jhâ' orèng sè akompol panèka dhâddhi orèng jhâ' lakar orèng panèka, orèng panèka ngajhi akompol. Bân ghânèka ollè penghargaan amarghâ malaèkat sè dhâddhi saksè bhâghussa dâpa' ka akhèrat. Maka nèka orèng sè akompol è pangajiân. Bâdâ sè orèng ngajhi, orèng akompol è pangajiân, ghânèka bâdâ tatakrama-tatakrama. Maka dhâri panèka, mon pangajiân lakar èssèna pangajiân, ghân molaè adhingdhâk dhâri romana, orèng sè hadir ghân molaè malangka, molaè adhingdhâk èpangalotor dhusana. Setiap dhingdhâghân èangkat dârâjhâddhâ. Coma bâdâ orèng panèka sè memperhatiyaghi, bâdâ orèng sè ta' memperhatiyaghi. Bâdâ orèng sè asambhung, bâdâ orèng sè ta' asambhung. Sampè' dâpa' ka pangajiân ènaongè bân malaèkat-malaèkat. Ghânèka sebagai penghormatan dâri Allah sè èbâghi dâ' ka orèng-orèng sè ngajhi, malaèkat sè èpahadir bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka règhâna, èhargai, èrèghâi bân Allah, orèng sè akompol neng è tempat pangajiân sè lakar èssèna pangajiân. Tapè mon èssèna bânnè pangajiân, malaèkat-malaèkat ta' hadir, malaèkat-malaèkat nèka nyèngghâ. Moghâ-moghâ pangajiân panèka dhâddhiyâ pangajiân sè asambhung. Maka nèka orèng ngajhi, molaè dâri mangkat panèka sampè' dâpa' terros, andi' niyatan, lakar niyatanna lakar ngadhep, tojjhuwânna ngadhep, atèna ngadhep dâ' ka Allah. Malè terros, napa sè èsiyappaghi bân Allah kaangghuy orèng sè ngajhi, karna atèna, niyatanna, tojjhuwânna ngadhep ka Allah. Lakar èsiyappaghi bân Allah kaangghuy ngaollè tambâ'ân-tambâ'ân nur, tambâ'ân-tambâ'ân bimbingan, tambâ'ân-tambâ'ân nur dâri Allah sè bhâkal nèra'è, sè bhâkal nerrangè, sè bhâkal matèra' pangghâliyânna orèng sè ngajhi panèka. Maka nèka, bâdâ orèng panèka ollè èlmo, tapè bâdâ orèng ollè èlmo, tapè ta' ollè ennorra èlmo. Maka nèka parlona mateppa' niyatan, parlona mateppa' tojjhuwân. Karna al-ilmu nèka nurun, malè ta' ghun èlmona sè èkaollè, tapè bân ennorra èlmona sè èkaollè. Ghânèka sè bisa nèra'è. Ghânèka sètan bân iblis, sanajjân onèng ka èlmo aghâma, onèng ka èlmo umum, èlmo ka aghâma, tapè ta' nèra'è èlmona ka pangghâliyânna. Iblis onèng ka èlmo aghâma, èlmo ayat-ayat, ka hadis-hadis Kanjeng Nabi, ka ayat-ayat Qur'an, bânnya' ngaonèngè sètan iblis panèka, tapè ta' nèra'è ka pangghâliyânna, karna tojjhuwânna ta' teppa' panèka. Maka nèka èlmo nèka larang, èlmo panèka molja. Panèka bisa dhâddhi, èlmo nèka bisa dhâddhi moljana. Tapè jhughân orèng mon niyatanna ta' bhendher, ta' teppa', èlmo bisa maghâghâr dâ' ka abâ'na. Mandhâr salametta kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Karna orèng sè andi' èlmo, orèng sè andi' èlmo panèka orèng sè andi' pangataowan. Mon orèng niyatanna panèka ta' teppa', ta' asambhung ka Allah, ta' asambhung ka Kanjeng Nabi, ta' andi' tojjhuwân sampè' ka akhèrat è sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa-bisa èlmona èangghuy nipu. Bisa-bisa èlmona, pangataowanna èangghuy nipu, èangghuy adzalim, èangghuy co-ngoco, èangghuy sombong, èangghuy hasud, èangghuy dengghi. Ayat sè èpakalowar, hadis sè èpakalowar, tapè di balik ghânèka bhâkal bâdâ tipowan sè bhâkal èpakalowar. Moghâ salametta kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Ghânèka orèng ngajhi, padâna ghi' kana', orèng ghi' kana' ngajhi, asakola, kodhu bâdâ sè ngawal pangghâliyânna. Mon ghi' kana' karna ta' onèng ka niyat, mon ghi' kana' ta' onèng dâ' ka tojjhuwân, mon ghi' kana', nèka parlona bâdâ sè ngawal. Bâdâ sè ngawal kaangghuy mateppa' olona. Olona abâ'na, olona niyatanna, olona èlmona. Ghânèka mon tadâ' sè ngolowaghi, nèka orèng sè andi' èlmo bahaya nèka. Mangkana mon ghi' kana' panèka parlo bâdâ sè ngawal. Bâdâ sè ngawal èlmona, malè ta' èghuna'aghi bân-sarombân. Maka nèka, moghâ-moghâ Kaulâ tan-tarètan panèka è dhâlem ajhâlannaghi kehidupan, narèma èlmo dhâri para ru-ghuru, para auliya, ulama salihin. Moghâ-moghâ è dhâlem aghuna'aghi, è dhâlem ngangghuy èlmo, ajhâlannaghi, ngamallaghi èlmo, moghâ-moghâ bâdâ'â neng è hidayah taufikka Allah, bâdâ'â neng è bimbingan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tan-tarètan, kita panèka ngajhi napa sè èburughâghi bân Allah lèbât Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè èburughâghi bân Allah lèbât Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita panèka moghâ èparèngana sekken neggu' burughân-burughân. Napa sè èburughâghi bân Kanjeng Nabi? Napa sè èajhârraghi bân Kanjeng Nabi? Napa sè èburughâghi bân para auliya, ulama salihin? Ghânèka èlmo kodhu èrèghâi, kodhu èmoljâ'âghi. Burughân sè rajâ, burughân sè kènè', èlmo sè rajâ bân èlmo sè kènè', ghânèka kodhu èmoljâ'âghi, kodhu èrèghâi. Bânnya' mon ta' arèghâi. Bânnya' mon ta' arèghâi, ta' èhormat èlmo, ta' èmoljâ'âghi, ghânèka ta' nèra'è, bhunten, ta' dhâddhi panyothok dâ' ka abâ'na. Ta' dhâddhi, ta' nèra'è, ta' dhâddhi pendorong dâ' ka abâ'na. Hormat èlmo. Maka orèng lambâ', orèng kona, bânnya' orèng panèka sè èkaonèngè Bismillahirrahmanirrahim. Namong bârâmpa kalimat sè èkaonèngè, tapè èmoljâ'âghi, èrèghâi, pangghâliyânna arèghâi, pangghâliyânna amoljâ'âghi, nèra'è dâ' ka pangghâliyânna abâ'na, terros nambâi tèra' dâ' ka pangghâliyânna abâ'na. Bânnya' èlmona, kodhu atamba bânnya' arèghâi ghânèka. Èmoljâ'âghi. Ta' bân-sarombân dâ' ka èlmo, bân ta' bân-sarombân dâ' ka orèng sè ahli èlmo, para auliya, ulama salihin sè lakar asambhung dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghânèka Kanjeng Nabi Muhammad, mon dhilâ katoronan burughân dhâri Allah, ompamana lèbât Malaèkat Jibril, panèka Kanjeng Nabi longghu kalabân sèpa', longghu kalabân bhâghus, ngadhep. Mangkana sampè' kadhâng salèng ngèddhing to'ot bân to'ot berhadapan bân Malaèkat Jibril, kaangghuy nampanè sè dhâri Allah lèbât Malaèkat Jibril. Sanèka jhughân para sahabat nampanè èlmo dhâri Kanjeng Nabi Muhammad, nampanè burughân dhâri Kanjeng Nabi Muhammad, luar biyasa. Bân neggu' napa sè dhâddhi burughânna Kanjeng Nabi Muhammad. Ongghuwân para sahabat amoljâ'âghi, walaupun sakalimat du kalimat, amoljâ'âghi ongghu sahabaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èlmo nèka, tan-tarètan, bâdâna pangajiyân panèka. Orèng bâdâ sè ollè barakana pangajiyân, tor kadhâng orèng panèka bâdâ orèng sè ollè bala'na pangajiyân. Bâdâ orèng ollè barakana masjid, bâdâ orèng ollè bala'na masjid. Bâdâ orèng ollè barakana madrasah, bâdâ orèng ollè bala'na madrasah. Bâdâ orèng ollè barakana auliya ulama salihin, bâdâ orèng ollè bala'na ulama auliya salihin. Bâdâ orèng panèka ollè barakana Kanjeng Nabi Muhammad, bâdâ orèng ollè bala'na Kanjeng Nabi Muhammad. Bâdâ orèng panèka ollè barakana orèng towa duwâ'na, bâdâ orèng ollè bala'na orèng towa duwâ'na. Sanèka jhughân èlmo, bâdâ orèng ollè barakana èlmo, ennorra èlmo, tapè bâdâ orèng ollè bala'na èlmo. Maka nèka hormat. Napa sè èburughâghi bân Kanjeng Nabi? Maka nèka mon bâdâ orèng pènter alèm tèngghu, èmoljâ'âghi èlmona napa bhunten? Arghâi ponapa bhunten? Panèka ètèngghu. Karna neng è ghânèka barakah-barakah nèka. Moghâ-moghâ kaulâ tan-tarètan bâdâ è hidayah taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa sè dâri Kanjeng Nabi Muhammad? Èlmo zahir, èlmo batin, sè rajâ bân sè kènè', jhâ' sampè' rèmèyaghi. Jhâ' sampè' ènthèngngaghi, jhâ' sampè' siya-siya'aghi, jhâ' sampè' calè, jhâ' sampè' rèmèyaghi. Napa'a bhâi, molaè sè rajâ sampè' sè kènè', mon ghânèka sunnatta Kanjeng Nabi, jhâ' rèmèyaghi. Malè ta' berhadapan bân sè andi' sunnah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malè ta' bentoran bân sè andi' sunnah Kanjeng Nabi Muhammad. Napa'a bhâi pon, burughân napa'a bhâi, molaè sè rajâ sunnatta Kanjeng Nabi sampè' sakonco'na koko. Molaè sunnatta Kanjeng Nabi sè rajâ sampè' sakonco'na koko, sampè' sunnah sè sakonco'na obu', jhâ' rèmèyaghi. Mon ta' ngalakonana abâ', èngghi la asapora ka Pangèran. Jhâ' sampè' arèmèyaghi, jhâ' sampè' mencela, jhâ' sampè' menghina ka sunnatta Kanjeng Nabi. Malè ta' bentoran dâ' ka sè andi' sunnah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngajhâri èlmo panèka, èlmo sè rajâ sampè' èlmo sè sakènè'-kènè'na. Kanjeng Nabi ngajhâri èlmo syarè'at. Kanjeng Nabi ngajhâri èlmo syarè'at, molaè syarè'at sè rajâ sampè' sakènè'-kènè'na. Kanjeng Nabi ngajhâri èlmo tarèkat sè rajâ sampè' sakènè'-kènè'na. Kanjeng Nabi ngajhâri èlmo ma'rifah sè rajâ sampè' sakènè'-kènè'na. Kanjeng Nabi ngajhâri èlmo hakèkat sè rajâ sampè' sakènè'-kènè'na. Napa sè dhâri Kanjeng Nabi sè rajâ sanè'-kènè'na, jhâ' sampè' rèmèyaghi. Malè ta' bentoran bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nèka kita mon ajhâr, ajhârrâ syarè'at sè dhâri Kanjeng Nabi Muhammad. Mon ajhârrâ tarèkat, ghi sè dhâri Kanjeng Nabi Muhammad. Mon ajhârrâ ma'rifat, sè dhâri Kanjeng Nabi Muhammad. Mon ajhârrâ hakèkat, sè dhâri Kanjeng Nabi Muhammad. Ajhârrâ èlmo zahir, batin, sè dhâri Kanjeng Nabi Muhammad. Malè arantep terros bân syahadatta, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kadhâng orèng ta' endâ' sè dhâri Kanjeng Nabi, ajhâr ka fulan, engko' ajhâr ka fulan, padahal fulan ta' asambhung ka Kanjeng Nabi. Arèmèyaghi dâ' ka burughânna Kanjeng Nabi, ajhâr ka fulan. Padahal orèng ghânèka ta' asambhung arèmèyaghi ka burughân-burughânna Kanjeng Nabi. Orèng ghânèka Tuhanna Allah, Nabina fulan masalan. Ta' maso' ka rombongan dhâggi' dâpa' ka akhèrat. Bhender ta' ngoca' Nabina fulan, tapè praktèkka mara ghânèka. Maka nèka parlo ajhâr sè dhâri Kanjeng Nabi, karna abâ' ta' terro maso'a ka rombongan laèn, abâ' ta' terro maso'a ka gabungan laèn, abâ' terro maso'a dâ' ka rombongan, dâ' ka gabunganna para auliya, ulama, shalihin sè bâdâ è bâbâna bhenderana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena è dâlem sholat kita selalu èajhâri. Kita dâ' ka Ghustè Allah, dâ' ka Pangèran, dâ' ka Allah kita èajhâri è dâlem sholat. Kita èpakon nyambhung. Saellana kita asholat panèka, è dâlem sholat, aèssè pojhiyân mojhi dâ' ka Allah. È dâlem sholat aèssè pojhiyân dâ' ka sifat-sifat Allah. Pojhiyân dâ' ka asma-asmana Allah. Pojhiyân dâ' ka af'alla Allah. Jhughân è dâlem sholat nyambhung Kanjeng Nabi Muhammad sebagai imamma abâ', panotan abâ', sebagai rèng towana abâ' è dâlem aghâma. Rèng towana abâ' è dâlem aghâma, rèng towana abâ' panèka ka Pangèran. È dâlem nonton abâ' dâ' ka Pangèran. Sebagai nabina abâ', sebagai imamma abâ'. Karna sè lèbât ghânèka sè ollè sambutan ilahi, sambutan Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem sholat jhughân èsambhung, pakon sambhung. È dâlem sholat èsambhung, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Jhughân kita kaangghuy nyambhung kanca-kancana abâ'. Sè kodhu èkakanca bân abâ', kodhu èsambhung. Bânnè ghun pèra' bhâdhân sè nyambhung. Tapè è rohani, kancana abâ' kodhu èsambhung bân abâ'. Bârâmma carana nyambhung? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Karna orèng sè saleh ghânèka lakar sè kodhu èpadhâddhi bhârengnga abâ'. Sè kodhu èpadhâddhi kancana abâ'. Èpadhâddhi bhârengnga abâ'. Kodhu èsambhung jhughân. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." È dhâlem salat panèka èajhâri nyambhung, èssè pojhiyân dâ' ka Allah, pojhiyân dâ' ka sifat-sifatta Allah, asma'na Allah, af'alla Allah, jhughân nyambhung imamma abâ', karna nèka sè ètoro' abâ', Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh." Jhughân kancana abâ', kanca rohanina abâ', jhughân kanca aghâmana abâ', kanca pergaulanna abâ', kanca akrab abâ', kodhu èsambhung jhughân è dhâlem salat, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Karna ghânèka sè dhâddhiyâ kancana dhâggi' dâpa' ka akhèrat, è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ta' akanca bân ghânèka, maka bisa sètan pas kancana dhâggi'ân. Mandhâr salametta kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Mangkana terros èsekkennè, terros èkokoè, malè terros naghân nèka. Bilâ orèng ta' akanca bân orèng saleh, ta' bhung-sambhung bân orèng saleh, bisa sètan sè ngancaè, bisa iblis sè ngancaè, bisa cem-macem, cem-macem, bisa nè-bânnè, nè-bânnè pas sè ngancaè. Akhèrra ta' sekken pas pangghâliyânna. Bilâ ta' sekken pangghâliyânna, adâ' ampon. Karna manossa nèka bârâmma ca'na atèna polana. Atè bârâmma ca'na essèna, essèna bârâmma ca'na sambhunganna. Atè bârâmma ca'na orèng manossa bârâmma ca'na atèna, atè bârâmma ca'na essèna, essèna bârâmma ca'na kowatta bhung-sambhunganna. Kodhu kowat nèka. Karna abhâreng bân orèng sè saleh panèka, otabâ adhungngèng orèng sè saleh nèka masekken dâ' ka atè. Acarèta auliya, acarèta olama, acarèta salihin nèka makoko, matambâ koko dâ' ka atè sè asambhung ka Allah, sè anabi ka Kanjeng Nabi Muhammad. "Nahnu naqussu, wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusul ma nusabbitu bihi fu'adak." Masekken adhungngèng auliya, adhungngèng nabi, adhungngèng rasul, adhungngèng auliya, olama, salihin. Nèka matambâ koko, matambâ bhâghus, matambâ sekken dâ' ka atè sè asambhung ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kaulâ tan-tarètan bâdâ è rombonganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akadhiyâ para auliya, olama salihin bâdâ è rombonganna, è gabunganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.